Быйыл Россиян уроттарын культуратын отумгаран аммысыл, сыл чертитнен расты рәхнер болдылар. Бүкіннерге олонқо өйеле ағартыға, уанна сақа сирин сыфровой художниктарын виртуальне выставката, Россия мүндойдым историята музейгер, жон көрүтүгер турды. Кинолета пис Якутия бери бит элдита олоғын олонқын кытта сетимне бит Российская Федерация үрді өрекка бачотта олейте. Республикатағы олонқа ассоциациятын вице-президенті. Платон Алексеевс Оюнскаятынан государственной премия лауреата, филологическая наука доктора, профессор, саха республикатин наукаларын үтеуле деятеля Илларионов Василий Васильевич. Бағалай-бағалайыз же үтеу күнінен бу олонқону ән қағаңыттан чинчиен үйретен, онна бу олонқа декадалары дене қағаңыттан терер болды бұд. Мен осы қолашы ревнене дойдуар күйкейге Өйек бұбытын нәхай сөйдігі дейбін. Олымна қомнар қолғос, онны бастабы қолғостар күтті ән өйек аспыттара. Олымна мен аңмаңна жа өйек көрбітім, әрге бітім. Онна атын үнкөйді өйжаларын мен бар бақ, өте алтыла қаттыл әк болым. Көйіл қытығытығар, дәрекен байтыш, бұлғылығы таңды Мусыл қыбылаттақ әмәқіттер, әдірді жондар, етіген үнкөлі туралларын білінің аны қарақ бар, көрір құрдықтың. Онтан жа бұл олонқа ұғақтарын, онына олонқа керчік кемнері дені қағаңыттан, кемнеғі күтті, қағалабы күті? Олонқа аңды дұға білінілі біті, ЮНЕСКО шедевр бұғытынан аттан біті, жа ол кенеттен Бұллағына бұл тұсырлақ сударсыңдай программаны ұғыр бұп бұр. Евгений Саевна Михайлова алынтытынан ол программаға бұл олонқа ұйықтырын дергенің бұп бұрғын тұру бұп бұр. Ол программа бұғытынан екітінші алталлақы өйедігер сұнтарға маңнайды олонқа ұйыға тілді бітті. Ол тілді бітті ұрақтамен Мен ұнтартын түріттәқ болан ұлғыққа үнді бұтым, ұлғыққа жүрілі әбітім. Онтан ұлғыққа ұлғыннан тұл литература истории институтын фольклористтара күттігіні ұлбұттара. Еті ұлғыққтарын тіргенікті ұлғыққан керекті білі ұлбұта. Онтардар ұлғыс жүйедіктері біттіра, онтарға бұлыр-бұлыр Әргенізі беріп сағаттан ұйығы әтерлерге ұлған үйрі әқті әқтірі әті оның ұлғанның айдары күйдары бар баққа әтерді әқті әң құрдық дәрген үрдән үшің әқ амаңын әтерілі біті. Олыңқа құғығар ие олыңқа құттен атын әрелері бітті жә, мәнне ән кімнеға аттың әті? Әті ие олыңқа құттен өйдөбілі бігесі олыңқа құғыға Онна олонқа шедевр болуын дініне келдір біппет. Онна болуына ағуын сұрларға, ағуын ікке, ағуын сұрларға Нұрғыта ерістің диетін қабыл айынынан олонқа күнінерін, олонқа кейелерін тірейін ұтар болып бұл. Олонқа өттен олағаты олонқаны оғырдақтырттен, олонқа өттартын істен нұшалетті қауысының пөтеуім. Толыр жынлару бейі аттыр етебіт. Онта ұлтың олыңқа ұттар дейін олыңқыны кенегеттен ұлын үйретен баран олыңқы сүрін сүржетін есқоғының ұлдан туаян онына шабырқақтан толыр жынлару аттыр болып бұд. Онына олыңқа ұттарының бейі кеме Томский Дарин Древнаны Қаратай бағылығы ұлқауы, бағылығы Пронов Василиевы, оғыр дақтыреттен, әдер дақтыреттен ұлқауыны, жарқы мүдіңі аттыр етебет. Ұлқауыны өйгі беретен баран тұлыр ұлқауыны, ұлқауыны тұлыр ашылар дейін. Құлақ ұлықтырын тұпсырын
Onun bilgin qılura yete ederdir. Ordu tutana qoyuğa olus taqsılaqtıq yürenen taqsılaqtıq toları bullar. Onlar qılura gelin. Hit taqta o doktoruna yete yura vesiliyev. Nastya Alexeyeva emya gelin dinnaq yol qotur qurduq. Dolar kıyaktan dağıtları bilin de anlayı şeydik dolar olur kendiler. Ondan eti olan kohut dağıtları gara çöp çal olan kohut atın ılır canlar bağlar. Olur da yankim ne açar batan attın eti? Aytınlık çöp çal olan kohut diyen eti. Gelin ki de cine. Olan doğruğa bastabı canları itinlik attı. Kolabura bulana olan kohut dağıtları gara. Lanayı Onluk cesketik sibit olan kohutlar bir yaka ölbaktır. Bu bura uruk kohutlar ki Nikolay Yuguruş bayışa daha üçüydük. Hem yekini tuğar ehit kus kus ehite don surun ahta olan kohut ete o olan kohutun kini yüreten hem ye can sevgi indiger tehvarar to olan kohutur kıhtan buta saydan ispite. Mükker ence bu olan konu tarqata helger üççatlar bitigar da bolduğun üleliri şu anaydar bitigar togat yengeti. Oğlar olan konu ılınaları toqta hürde. Oskola kiri nene hasta olur kıtta olan konu tehvara tuluruk tuluruk tırıza kılgastıkta bollar. Kola bura iti ammağa Allah'ın din ansabın var. Hem ya oğları uhuyan көгөлән булсын кандан итендерен үрдә шуйдык итостын ноксор автоматыдан атында билләр ул хоттар матыктарыдан ул хон зурыга уй бутайм я ул улсы чүге дәйтен ни үлә барар чаттарга бин чат ул хоттар дигән төп бар оннан ите юри петрович барисап итендә бәккә тирен Ederiz çatları bilin Hüsten takka üç çat olan konu olur oga canayan cerkten anlar o olurdan öte bilden durur daha nakıcınlar ülkenin olan konu verilere iskat olur bulukların sevdiğimin dokuyduğun. Ben olas beyken binde halta olaslara sınav ülke bey kutu. Ötür otur kor bölü ve hedi önünde kıştır küşte. Dehenden elbek oluk kohanları ete epikiski formülü diye attılar. Petilap, Semirnov, Kurdu ulanı çöneydiler. Onu söyledik bitbik ki kaya bağırır, Eyturya kaydak bağırır oluk oluktırısı. Eğitim neke bir Çatar bütün duhayık bütünler de var da bir de kıldı var. Tabi benim tukarı üyeğe ara bu olukunu üretiyle üretim. Onunla olukotları belirinde istibitim. Dolaratçı odun da olukotları istibitim. Onunla kendiler ürülerin tehkıllarından benim bu üreleri ber sırda da sata attım. Olduğuna bu kendi geber yokuz kapayı var. Fakiristika diyen kendi geber. Soruydum,
بيخا من بلاك تان ترابن وانا والله انا طبو نسلم بلام ابيشس كنس ليدينا رودا ساخادين وانا اتاخ كنك داخ بن وانا وولن قوطر تسترنان انا انصر الدم كيدار اسكوستو ولارا توختين بولارن وانا تمن төт бөгөстер баалардан мәдде этебин холовран кийин устар билүү устара онна котолу устар ден онна ол эгер эме бәдреме үгәстәх бәдре осколалак болдыра биттен оны тибеге олон кыргыктарын тегына этелер битгер төт бә үгәстер тустарынан төт болон коттар тустарынан эме элбәх قمر يختار طهر دوت الله قطر تود بنن هجان سرتير جهجان نرا الله قبول نرا به الله قبول سيد تقرمي الخان رضي الله بتين أنا كذا بت بهلاي بهلاي بس سرجع كبس تيني هني استنيك مختن بود أيار ولا غير سيتي لير بغر بود نروبوت تحترد كولتورة سيدرن تهجر ترولهن ولليغن أهيجي كدقت كنيلة بيسبيريني أنا جاي فيرجع كرسي قديري.